Czesław Miłosz. Poeta, prozaik, eseista, historyk literatury, tłumacz. Państwo to z pewnością wiedzą. A tak w ogóle to witam bardzo serdecznie. Jak mija dzień? Już za chwilę porozmawiamy o wielkim poecie i o jego poezji. Ale spokojnie, to nie jest audycja dla filologów, to jest opowieść o wielkim artyście. Wybraliśmy kilka wierszy i piosenek. Jak je rozumieć? O czym one są? To wszystko wyjaśnią profesor Beata Tarnowska i dr Krzysztof Szatrawski. Fragmenty wierszy przedstawi sam mistrz. Piosenki z tekstami Czesława Miłosza wykonają Stanisław Sojka, Aga Zarian i Czesław Mozil. A na koniec coś na deser. Poeta wraz ze swoim synem sam zaśpiewa piosenkę. Niech się Państwu lekko słucha. Powinienem powiedzieć kiedyś, jak zmieniłem opinię o poezji. Chcę malować świat w barwnej postaci. Niechaj nie patrzy nigdy prosto w słońce, bo pamięć rzeczy, które widział, straci. Łzy tylko w oczach zostaną piekące. W przypadku słońca muzyka brzmi w sposób sztuczny, fałszywie celebrujący poetyckość, która i tak jest bardzo wyraźna i której nie ma potrzeby podkreślać. Bo o tym, że to jest poezja, to każdy, kto będzie słuchał tej piosenki, natychmiast się zorientuje, bo jest to czytelne, jasne, zrozumiałe. Więc no, mamy chyba do czynienia z takim trochę fałszywym tworem. Jak to się stało, że uważam się dzisiaj za jednego z wielu kupców i rzemieślników Cesarstwa Japonii, układających wiersze o kwitnieniu wiśni, o chryzantemach i pełni księżyca? Przesłanie wiersza jest takie, że artysta nie powinien oddawać się mistycznym uniesieniom, a raczej powinien trzymać się konkretu, rzeczywistości, pokornie skłaniać się ku rzeczom, ku najbardziej elementarnym doświadczeniu. Miłosz był poetą rzeczywistości, a więc realistą, i ten świat widzialny, empiryczny był dla niego najważniejszy. Jest to święte słowo w poezji Miłosza. Chcę malować świat w barwnej postaci. Niechaj nie patrzy nigdy prosto w słońce, bo pamięć rzeczy, które widział, straci. Łzy tylko w oczach zostaną piekące. Niechaj przyklęknie, twarz ku trawie schyli i patrzy w promień od ziemi odbity. Tam znajdzie wszystko, cośmy porzucili: gwiazdy i róże i zmierzchy i świty. Klęknie, twarz ku trawie schyli i patrzy w promień od ziemi odbity. Tam znajdzie wszystko, cośmy porzucili: gwiazdy i róże i zmierzchy.